C'était un samedi soir humide à la fin de l'été, le genre de soirée où l'air colle à la peau et vous rend nerveux. J'avais eu une semaine difficile. Le travail au restaurant était épuisant, longue journée, clients désagréables et un patron qui ne savait pas dire merci. En plus de cela, mon ex, Tom, m'avait envoyé de nouveaux SMS, remuant de vieilles blessures. J'ai 35 ans, je suis célibataire et mère d'une fille de 10 ans, Mia, qui passait le week-end chez son père. Comme j'avais la maison pour moi toute seule, j'ai décidé de me laisser aller. J'ai pris une bouteille de vodka bon marché dans le placard de la cuisine. Je l'ai mélangé avec du jus d'orange et j'ai commencé à boire. Un verre en a entraîné un deuxième, puis un troisième. Et avant même de m'en rendre compte, je me balançais au rythme de la musique dans mon salon. Le monde autour de moi était flou et chaud. Je n'ai jamais été une femme pure, quoi que cela puisse signifier. J'ai vécu ma vie comme je l'entendais, même si cela m'a parfois amené à faire des choix difficiles. J'ai été avec des hommes, certains bons, d'autres moins. J'ai eu Mia à 25 ans, à la suite d'une aventure qui n'a pas duré. Je ne la regrette pas, elle est tout pour moi. Mais j'ai porté le poids d'être une mère célibataire dans une petite ville où les gens parlent. J'ai senti leur regard sur moi, jugeant mes jeans moulants ou ma façon de rire trop fort. J'ai cessé de m'en soucier il y a longtemps. Pourtant, cette nuit-là, la vodka m'a fait me sentir libre, comme si je pouvais me débarrasser de tout ce poids. Ma maison n'a rien d'extraordinaire. C'est une petite maison délabrée dans une rue endormie, où les nuits sont plus calmes que mes propres pensées. Le porche s'affaisse au milieu, comme s'il était fatigué de me soutenir. Et le jardin est un patchwork sauvage de mauvaises herbes tenaces et d'herbes envahissantes que je promets sans cesse de tondre. Elle est modeste, usée, mais c'est la mienne. À côté habite Pat. Il a 60 ans maintenant, mais il porte bien son âge. Grand et mince, il se déplace comme quelqu'un qui n'est jamais pressé. Sa présence est stable dans un monde qui ne cesse de tourner. Ses cheveux argentés reflètent le soleil l'après-midi, et ses yeux, d'un bleu profond. Mon Dieu, ses yeux! Ils ne sont pas seulement bleus, ils sont vifs et perspicaces, du genre à voir au-delà de votre sourire et de vos banalités, directement dans la partie de vous que vous préférez garder cachée. Il vit là depuis aussi longtemps que je suis dans ce quartier, toujours poli, toujours serviable. Il répare les robinets qui fuient, stabilise ma clôture bancale, m'apporte une échelle quand la gouttière est bouchée. C'est le genre d'homme qui appartient à une autre époque, où le temps était plus lent et les mots avaient plus de poids. Parfois, je le surprenais en train de m'observer, pas d'une manière qui me semblait déplacée, mais d'une manière qui me faisait rougir. Son regard s'attardait lorsque je me penchais pour arracher les mauvaises herbes ou lorsque j'arborais une robe d'été lors des journées étouffantes. Je ne vais pas mentir, cela me flattait. C'est excitant d'être remarqué, de ressentir à nouveau cette étincelle qui fait de moi une femme, plutôt que simplement Laura, la mère célibataire, toujours fatiguée. Et, pour être honnête, je l'aimais bien aussi. Il y avait quelque chose de grave chez Pat, une force tranquille qui me rassurait. Mais ce soir-là, je ne pensais pas à Pat, je ne pensais à personne. La vodka avait estompé mes pensées, laissant tout flou et doux, comme si le monde avait été trempé dans du miel. La musique résonnait dans mes vieilles enceintes, un mélange sans complexe de rock classique qui me faisait me sentir plus jeune, plus libre, indomptable. J'étais pieds nus dans mon salon, vêtu d'un débardeur et d'un short, mes cheveux tombant en cascade sur mes épaules. Je tournais en rond, le sol frais sous mes pieds, mon rire résonnant dans la pièce vide. Pour la première fois depuis longtemps, j'avais l'impression de ne rien devoir au monde. Finalement, la chaleur et le bruit de la musique m'ont poussé vers la véranda. L'air nocturne m'enveloppait, chaud et vivant, transportant l'odeur de l'herbe coupée et des fleurs lointaines. Mon verre à moitié vide reflétait la lumière des étoiles tandis que je sortais, titubant légèrement, la tête inclinée vers le ciel estival infini. Je n'ai pas remarqué Pat au début. Il était de l'autre côté, assis sur son propre porche dans la lueur tranquille d'une seule lanterne. Un livre reposait sur ses genoux, ses longs doigts posés sur la tranche, comme s'il s'était arrêté au milieu d'une phrase. Lorsqu'il a entendu le grincement de ma porte moustiquaire, il a levé la tête. « Laura !» Sa voix portait facilement à travers la petite pelouse, grave, posée, familière. « Tout va bien là-bas ?» Je rougissais,
trop détendu pour me soucier de l'air ridicule que je devais probablement avoir. Tout va bien, Pat, répondis-je en chantant, brandissant mon verre comme un trophée. Je profite juste de la soirée. Il posa le livre et se leva, ses mouvements lents et déterminés. Il se dirigea vers la petite clôture qui séparait nos jardins, appuyant ses avant-bras nonchalamment contre le bois. Ses yeux rencontrèrent les miens, brillant à la lumière de la lanterne. « Tu es sûr ? On dirait que tu fais la fête toute seule. » Ces mots étaient taquins, mais ils avaient un poids derrière eux, un sous-entendu d'inquiétude que je ne pouvais ignorer. Je m'appuyai contre la balustrade de ma véranda, probablement dans un état pitoyable, mais j'essayais de paraître décontracté, voire d'en jouer. « Tu veux te joindre à moi ?» Les mots sortirent avant que je puisse les retenir, un défi ivre enveloppé d'un rire point patrie, un rire profond et chaleureux, le genre de rire qui résonne dans ta poitrine si tu te tiens assez près. « Je pense que tu as assez fait la fête pour une nuit, Laura. » Son ton était doux, mais son regard était différent, plus intense que d'habitude. Il me regardait d'une manière qui rendait la nuit soudainement plus petite, plus calme, plus chargée. C'était peut-être l'alcool, peut-être moi, mais j'avais envie qu'il me regarde ainsi. Je descendis du porche, le bois frais sous mes pieds nus, et me dirigeai vers la clôture. « Allez, Pat, le taquinai-je, un sourire aux lèvres. Profite un peu de la vie. Tu es toujours si sérieux. » Lorsque j'atteignis la clôture, le monde sembla s'arrêter. Le parfum de son après-rasage vint à moi, boisé, propre, réconfortant, et mon cœur battit d'une manière qui n'avait rien à voir avec la vodka. La faible lueur de sa lanterne éclairait son visage d'une lumière ambrée, soulignant les rides de l'âge et la gentillesse gravée dans sa peau. Mes doigts effleurèrent le haut de la clôture, et pendant un instant, nous nous sommes simplement regardés. Et je me suis rendu compte que je ne me sentais plus ivre. Je me sentais simplement vivante. Il ne bougeait pas. Il me regardait simplement, l'expression indéchiffrable. « Tu es ivre, Laura ?» dit-il doucement. Mais il n'y avait aucun jugement dans sa voix, juste une constatation, comme s'il essayait de me ramener à la réalité. « Peut-être, admis-je en souriant. Mais je m'amuse bien. » « Tu ne t'amuses jamais, Pat ?» Je me penchai en avant, posant mes bras sur la clôture, mon corps plus près du sien qu'il n'aurait dû l'être. Je pouvais sentir sa chaleur, même à travers l'air frais de la nuit. Il n'a pas reculé. Au lieu de cela, il inclina la tête, m'observant. « Tu es une source d'ennui, tu le sais, » dit-il, un sourire se dessinant au coin de sa bouche. « Je l'ai toujours été, » ris-je en rejetant mes cheveux en arrière. « Et tu aimes ça ?» Je le taquinais, les mots sortant sans que j'y pense. Je ne savais pas d'où venait cette audace, mais je m'en moquais. Je me sentais vivante, électrique. Le sourire de Pat s'estompa, remplacé par quelque chose de plus profond, de plus sérieux. « Laura, » dit-il d'une voix basse, « tu ne sais pas ce que tu fais en ce moment. » Mais je le savais, ou du moins, je pensais le savoir. Je tendis la main et effleurai son bras du bout des doigts. Sa peau était chaude, rugueuse à force d'avoir travaillé avec ses mains pendant des années. « Entre, » dis-je d'une voix plus douce, presque un murmure. Juste un instant, il hésita, ses yeux cherchant les miens. Je pouvais y lire le conflit, la façon dont il luttait contre quelque chose en lui. Mais il finit par acquiescer d'un signe de tête, puis enjamba la clôture avec une aisance qui me surprit. Il me suivit jusqu'à mon porche, sa présence stable et calme, comme s'il manquait alors même que mon monde tournait à toute vitesse. À l'intérieur, le salon était en désordre, des verres vides, un paquet de chips renversés, la musique toujours à fond. Je baissai le volume, soudainement gêné. Pat se tenait dans l'embrasure de la porte, les mains dans les poches, regardant autour de lui comme s'il essayait de comprendre ce qu'il faisait là. « Joli appartement, » dit-il d'un ton léger, mais ses yeux étaient rivés sur moi. « Merci, » répondis-je en m'asseyant sur le canapé et en tapotant la place à côté de moi. « Assieds-toi, détends-toi, on dirait que tu es sur le point de t'enfuir. » Il rit d'un rire grave et s'assit, en gardant une distance prudente entre nous. « Je ne fuis pas, » dit-il. « Je veux juste m'assurer que tu vas bien. »« Je vais bien, » répondis-je en me rapprochant de lui. « Je me sens mieux maintenant que tu es là. » Je flirtais à nouveau,
l'alcool me rendant imprudente, mais mes paroles étaient sincères. J'aimais l'avoir près de moi, sa force tranquille remplissant la pièce. Nous avons discuté un moment de tout et de rien, mon travail, son jardin, les changements survenus dans le quartier au fil des ans. La vodka coulait toujours dans mes veines, mais sa présence me ramenait à la réalité, me tirant du précipice. À un moment donné, je me suis appuyée contre lui, la tête posée sur son épaule. Il ne s'est pas écarté. « Tu es différente ce soir » dit-il après un long silence, d'une voix douce. « Différente » demandai-je en levant les yeux vers lui. Son visage était proche, ses yeux chaleureux et intenses. « Plus courageuse » répondit-il, ou peut-être juste ivre. Je ris, mais mon rire était plus doux, plus vulnérable. Peut-être les deux, admis-je. Je levai la main et la posai sur sa poitrine, sentant les battements réguliers de son cœur. Tu es toujours si bon, Pat, si stable. Tu n'en as jamais assez? Sa main recouvrit la mienne, son toucher doux et ferme. Parfois, dit-il doucement. Mais quelqu'un doit maintenir l'équilibre. Je ne saurais dire qui a fait le premier pas. Peut-être moi, peut-être lui. Mais soudain, l'espace entre nous s'est effacé, et il était là, si près que je pouvais voir les fines mèches argentées de ses cheveux scintiller sous la douce lumière du porche. Nos visages n'étaient qu'à quelques centimètres l'un de l'autre. Je sentais la chaleur de son souffle sur ma peau, régulier et calme, tandis que le mien était rapide et irrégulier. Mon cœur battait si fort contre ma poitrine qu'on aurait dit qu'il voulait s'échapper. « Pat » murmurai-je, ma voix tremblant dans le silence de la nuit. Ce n'était pas une question, ni même un mot ayant un sens. C'était juste son nom, qui s'échappait comme une confession. Puis ses lèvres se posèrent sur les miennes. Le baiser fut lent, hésitant au début, comme s'il me donnait toutes les chances de changer d'avis. Il avait un léger goût de menthe et de terre, et la façon dont sa bouche bougeait contre la mienne me donnait le vertige. Le monde semblait lointain, comme si les maisons, les étoiles et même le poids du temps s'étaient effacés pour nous offrir cet instant. Je ne me suis pas éloignée, je ne pouvais pas. Au contraire, je me suis penchée vers lui, mes doigts glissant jusqu'à ses épaules, sentant la force solide sous sa chemise. Il était ferme mais doux, un homme qui savait se retenir sans pour autant pouvoir cacher la faim qui bouillonnait sous la surface. Cette faim m'attirait, correspondant à la mienne d'une manière que je n'avais pas prévue. La nuit s'est estompée. La musique flottait encore faiblement depuis mon salon, me rappelant doucement que le monde n'avait pas cessé de tourner, même si j'avais l'impression que c'était le cas. Je me souviens à peine d'être entrée, sa main dans la mienne, mais je me souviens de la façon dont il m'a regardée, comme pour me demander silencieusement « Es-tu sûre ?» Et je l'étais. À ce moment-là, imprudente et brute, je le voulais. Lorsque nous sommes arrivés dans la chambre, l'air était chargé de non-dits. Mon cœur battait à tout rompre dans ma poitrine tandis que Pat me touchait, comme si j'étais quelque chose de fragile, de précieux. Ses mains étaient fermes, délibérées, traçant les contours de mon corps avec patience et attention. Chaque mouvement était lent, comme s'il voulait me mémoriser. Il ne se précipitait pas. Il ne me poussait pas. Il y avait en lui une douceur, un respect tranquille qui m'enveloppait comme une couverture. Je n'étais pas sobre, je le savais, mais cela ne me semblait pas mal. Je me sentais en sécurité avec lui, ancré d'une manière que je n'avais pas connue depuis des années. Mes pensées étaient embrumées par les sensations et le désir, chaque caresse me procurant des vagues de chaleur. Et il y avait là quelque chose de plus que du désir, quelque chose que je ne pouvais pas vraiment nommer. Il me regardait comme si je n'étais pas seulement une femme qu'il désirait, mais une femme qu'il chérissait, même si ce n'était que pour cette nuit-là. Quand ce fut fini, nous restâmes allongés, enlacés dans les draps. Notre respiration était le seul bruit dans la pièce faiblement éclairée. Les effets de la vodka se dissipaient peu à peu, remplacés par un mélange de chaleur, d'émerveillement et d'un léger sentiment de culpabilité. Je fixais le plafond, sentant à la fois le poids de tout et de rien. Pat se tourna sur le côté, écartant une mèche de cheveux de mon visage. Son geste était tendre, sa voix encore plus douce. « Ça va ?» demanda-t-il en me regardant dans les yeux. J'hésitai, ne sachant pas comment nommer le chaos des sentiments qui m'habitaient. « Oui » murmurai-je. « C'est juste beaucoup à digérer. » Il ne me pressa pas de questions. Il se contenta d'acquiescer, puis me serra contre lui,
me blottissant contre sa poitrine comme si c'était la chose la plus naturelle au monde. Nous sommes restés allongés là pendant un moment, enveloppés dans un silence à la fois réconfortant et pesant, comme un secret qu'aucun de nous n'était prêt à révéler. Le matin est arrivé, accompagné d'un léger mal de tête et d'un millier de questions restées sans réponse. Le lit à côté de moi était vide, mais une légère odeur de café flottait dans la maison. En me rendant dans la cuisine, j'ai trouvé un mot sur le comptoir, écrit de sa main soignée et inclinée, « Le café est prêt. Prends soin de toi aujourd'hui. Pat. » Je l'ai regardé longuement, le papier tremblant entre mes doigts. Malgré le mal de tête, un petit sourire s'est dessiné sur mes lèvres. Peut-être avais-je fait une erreur, peut-être pas. Je ne savais pas ce qui allait se passer ensuite, mais en sirotant le café qu'il avait préparé, j'ai senti quelque chose bouger en moi. Quelque chose de chaud, d'audacieux, peut-être de l'espoir, ou peut-être le début d'une histoire que je ne m'attendais pas à écrire. Les jours qui suivirent furent un tourbillon d'émotions. Je retournai au travail, allai chercher Mia chez son père et essayai d'agir comme si rien n'avait changé. Mais c'était faux. Je croisais le regard de Pat lorsque nous nous croisions dans la cour, et j'y voyais de la chaleur, un secret que nous partagions. Au début, nous n'avons pas parlé de cette nuit-là. C'était comme si nous attendions tous les deux, testant le terrain. Un soir, environ une semaine plus tard, je l'ai vu travailler dans son jardin, les mains dans la terre, le visage calme et concentré. Je me suis approchée et me suis appuyée contre la clôture, comme je l'avais fait cette nuit-là. « Salut », dis-je d'une voix plus douce que je ne l'aurais voulu. Il leva les yeux, s'essuyant les mains sur son jean. « Salut, Laura. » Son sourire était discret, sincère. « Comment ça va ?» J'ai haussé les épaules, sentant le poids de la semaine écoulée. « Ça va, je suppose. Et toi ?» Il se leva, époussetant ses genoux. « J'ai pensé à toi, » dit-il d'une voix calme mais prudente. « Ah, vraiment ?» Mon cœur fit un bond. « Moi aussi, avouai-je. Je ne sais pas ce que ça signifie, Pat. J'étais ivre, et je... » « Tu n'as pas besoin de t'expliquer, » m'interrompit-il d'un ton doux. « Nous savons tous les deux ce qui s'est passé. La question est, que faisons-nous maintenant ? » Je n'avais pas de réponse, du moins pas une que je pouvais exprimer avec des mots. Mais là, debout devant lui, quelque chose en moi changea. Ce n'était pas de l'amour, pas encore. L'amour était un mot trop grand, trop effrayant pour décrire ce que je ressentais. Mais c'était quelque chose, comme la faible étincelle d'une allumette dans l'obscurité, petite mais impossible à ignorer. Pour la première fois depuis des années, je me sentais vue, pas jugée, pas prise en pitié, pas condamnée, juste vue. J'avais passé tellement de temps à fuir mes erreurs, les murmures dans mon dos, le lourd fardeau du statut de mère célibataire qui semblait me définir aux yeux de tous. Au fil du temps, j'avais oublié ce que c'était que d'exister sans avoir à m'excuser. Mais avec Pat, je pouvais respirer. Je pouvais être Laura, pas la ratée, pas l'exemple à ne pas suivre, juste moi. Les mois qui suivirent n'avaient rien d'un film. Il n'y a pas eu de grandes déclarations sous la pluie, ni de bouquets de roses surprises devant ma porte. Ce que nous avions était plus calme, plus lent, et d'une certaine manière, beaucoup plus réel. C'était le genre de connexion qui se construit dans les moments intermédiaires, assis sur son porche avec un café alors que le soleil s'étendait dans le ciel, nos genoux se frôlant juste assez pour que nous le remarquions, je l'aidais à planter des fleurs dans son jardin, nos mains couvertes de terre, tandis que Mia courait partout en riant d'un rire si pur qu'il me serrait le cœur, il venait réparer un évier qui fuyait ou une charnière de porte récalcitrante, et nous finissions par discuter. Jusqu'à ce que les étoiles s'éveillent. Pat était patient, stable, le genre d'homme qui ne reculait pas devant les difficultés de la vie et la mienne était pour le moins difficile. Peu à peu, j'ai commencé à le voir différemment, non seulement comme mon voisin, non seulement comme l'homme qui m'avait un jour rattrapé alors que j'étais au plus bas, mais comme quelqu'un qui me regardait comme si je valais la peine qu'il reste. Il voyait tout de moi mes failles, mes défauts, mes cicatrices et il ne s'est pas détourné. Bien sûr, tout n'était pas parfait. La vie l'est rarement, et l'amour, le véritable amour, s'accompagne d'ombre. Mes doutes étaient mes compagnons permanents, me suivant comme des fantômes dont je ne pouvais me débarrasser. Ils me murmuraient à l'oreille dans les moments de calme,
envahissant mes pensées malgré tous mes efforts pour les faire taire. Je m'inquiétais pour tout. Certaines nuits, la différence d'âge entre nous me semblait être un gouffre, et je pouvais presque entendre les ragots de la ville résonner dans les rues, acerbes et impitoyables. Que fait-elle avec lui? Est-ce vraiment ce qu'elle veut? Leur voix résonnait dans ma tête, même si elles n'étaient peut-être que mes propres peurs déguisées. Mais l'inquiétude la plus forte était la plus silencieuse, cette peur lancinante de ne pas être à la hauteur d'un homme comme Pat. Il semblait si stable, si sûr de lui, alors que j'étais, eh bien, moi, un peu perdu, un peu brisé, portant encore dans mes poches les morceaux de mes anciennes erreurs comme des pierres que je ne savais pas comment jeter. La peur me disait que si je me laissais croire en cela, en lui, tout cet équilibre fragile s'effondrerait, et je me retrouverais à nouveau seul, pire qu'avant. Et pourtant, Pat ne m'a jamais demandé d'être autre chose que moi-même. Il avait cette façon d'être, ce calme qui n'était pas vide mais plein, un calme stable qui m'envahissait comme une berceuse. Parfois, c'était juste un petit sourire patient. Parfois, c'était la chaleur de sa main sur la mienne, un contact qui disait sans mots, « Tu n'as plus besoin de fuir ». Je ne m'étais pas rendu compte à quel point je courais jusqu'à ce qu'il me fasse m'arrêter. Cette nuit-là, sur mon porche. Mon Dieu, j'étais tellement ivre que je distinguais à peine où finissait le ciel et où commençait la terre. Cela aurait dû être une autre erreur, une autre dans la liste des regrets que j'accumule et derrière lesquels je me cache. Mais ce ne fut pas le cas. Cela devint quelque chose de complètement différent. Cette nuit-là fut la première fissure dans les murs que j'avais passé des années à construire autour de moi, des murs faits de peur, de honte et de ce genre d'entêtement que l'on confond avec l'instinct de survie. Quand Pat m'a trouvé là, affalé sur les vieilles marches en bois, le visage baigné par le clair de lune, il ne m'a pas fait la morale. Il ne m'a pas jugé. Il s'est simplement assis à côté de moi. Puis, lentement, il m'a laissé m'appuyer contre lui, jusqu'à ce que le monde cesse de tourner aussi vite. Je ne le savais pas à l'époque, comment aurais-je pu? Mais cette nuit-là a marqué le début de quelque chose que je n'avais pas osé espérer. Quelque chose de réel, quelque chose qui ressemblait moins à un feu qu'à une flamme constante qui pouvait me réchauffer si je la laissais faire. J'apprends encore. J'apprends encore à lui faire confiance, à me faire confiance, à croire que je peux peut-être être heureuse sans attendre que le sol se dérobe sous mes pieds. Mais je ne fuis plus. Je suis là, et lui aussi est là, debout à mes côtés, stable et patient, gardant une place pour toutes les parties de moi que je pensais indignes d'être aimées. D'une certaine manière, cela me semble plus que ce que j'aurais jamais pensé mériter. Et, pour la première fois depuis longtemps, je pense que peut-être, juste peut-être, je le mérite.